Cotton candy. Yan. Bili na kayo, cotton candy. Yan, shoutout dyan sa mga gustong bumili ng cotton candy. Yan, galing. Galing yung pagka-fabricate ko yan. Ha? Padyak. Cotton candy. Pinapadyakan lang. Yan. Galing. Yun. Galing. Yan. Mano-mano yan. Ibang klase Pinoy. Ibang klase Pinoy yan. Yan, pera na. Ganun lang. Diskarte yung Pinoy. Bakit na? Cotton candy kayo dyan. Yan. Yan. Galing eh. Discarding malupit ito, si Goya. Yun, no? Yun, no? Cotton candy kayo dyan, bili na kayo. Ayan. Yung sinama ko ganun. Yun. Yun, galing, galing. Galing pagka... Kuya.